Alime dife, alime dife, mo dada o. Alime dife, mwa montre li ki mwa. Nita Deerpalsing get so zafer, mwa mo get mo zafer. Mo pena nanye pou fer avek li. Apre sa, konbien sou kredibilite Nita Deerpalsing ena? Li, linn dir sa sibsid ki bann relizion gagne, sa osi bizin cancel. Right? Me gouvernman Moris pa pe fer kouma gouvernman Angleter, kouma gouvernman Lafrans, kouma gouvernman Zetazini, ki bannla vot de miliar e de miliar de dolar pou militarizasion, pou aste zarm. Gouvernman Moris pa pe fer sa. Gouvernman Moris pe soutenir bann relizion pou le bon travay ki zot pe fer. Fer enn mond de diferans sa. Me pourtan, li pa kone so latet kouma sa, kouma travay, li, li ti dir bizin koup sa sibsid la. Nita Deerpalsing inn dir sertenn kiksoz ki, kouma dir, kan mo ouver labous, Parti Travayis perdi bann vot. Me exkiz mwa, mwa mo pa depite Parti Travayis, mo pa manm Parti Travayis. Mo fer travay selon mo konviksion, seki mwa mo panse bon ouswa non. Me kan Nita Deerpalsing ti dir sa ki bizin aret sibsid, ou kone ki kantite elektora Parti Travayis ti amerde kont sa? Li, li bizin demann limem konbien elektora Parti Travayis li antagoniz zot, e Parti Travayis, li diminie kan Nita Deerpalsing koze. Apre sa, mo pou dir Nita Deerpalsing, oubliye Dalton Mann enn ti moman, right? Mo demann li, sipa sa prosenn eleksion ki pe vini la, eski li kapav eli dan sirkonskripsion kot li ete? Eski li pou kapav poze mem dan sa sirkonskripsion la? Dan eleksion minisipal, ki so rapor finn ete? La, petet lakoz li, e ena lezot dimoun ki Parti Travayis inn perdi dan sa eleksion minisipal la. Al get li dan laglas, li, aret atak lezot dimoun. Alime dife, alime dife, mo dada o.